Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонты стажировкӕйӕн рахай кӕндзысты 3 милуан сомы. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина дзыллон информацион фӕрӕзтӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ныхас цӕуы 55 адӕймагыл. Куысты фыццаг фӕлтӕрддзинад райсдзысты куыд районты, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Рауагъдонты равзарынц куыстдӕттӕг компаниты домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ сӕ арвитынц стажировкӕмӕ. Рауагъдонтӕ исдзысты мызды ӕппынкъаддӕр бӕрц 12 130 сомы. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз стажировкӕ ацӕудзысты 150 рауагъдоны. 2008 аз уыцы нымӕц уыд 131 студенты. Ныр сӕ фылдӕрӕн фадат уыдзӕн баззайын уыцы куысты мидӕг. Платы Альбинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын куыст ссарынмӕ дӕр баххуыс кӕндзысты. Кусгӕ ахуырты рӕстӕг у ӕртӕ мӕйы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой 2014-ӕмӕ 2024 ӕзтӕн нысангонд паддзахадон программӕ «Содействие занятости населения».